Whatapo ki e awhia wai o tuai o tau loto ngā. Whatap ki e hau e whanua. Whatap ki e whale o haa mohe ofo moho eiki. Whatap ki e eiki ko wana o wawao. Pea whatapo ki e sola mo i vulangi ko toa pe tau kau whataha e po kalama o i hoa ko heni. Ka ko e polo kalama ma ki heni. Ai pot ngā ue tak mamata ko ia. Ai vai whanua wawao. Pea o ko tautari whiawhia e po kalama ko heni. Ai tokon sea o i komiti ko ia hei lala a wawao. Ki tau anoa wani mā ka ko kolina Guten Bale. Pea pe foki ki ale moto whaka osi. Ko e sekeritalia e komiti hei lala ko ia a wawao ke wanoa wani mā. Me pot ngā ue tak mamata. Pea ko tautari whiawhia ki moua i he polo kalama ko heni. Ko lave i pe ko hui ko longo ka toanga wawao ko hui ko e teu ko ia ai ka toanga filimisi ko ia anu whamana tua wike hei lala. Tau kamata pe mua e ko lina ko hio ko lave i na to kamata pe tau ko osi ai whiahi ko ni o e filimisi wike hei lala pe mo e komiti ko ni ko ke kau ki ai ke whai mua hau whatala noa ko haina ai komiti ko ni ai wawao hei lala i wanoa wani mā kātaki. Mā loa pita ela pia kau ngā whakatap ke o tuahe ngai ko ke lawe ki mua mga whakatap ko ao whaki pia whamaloat i he whainga maari e ku o mai maa ki maua ke ma lawe tei ki he kaweinga o e pongpongi ni. Ko e komiti ko ni mahape ku mea e tokola na e fual loa tau mai e ne malolo i kai ke to lele. Ko hai ngā uhinga ki ai, ko lai penga uhinga ki ai, ka kai ke ulawe au ki ai, ko hine ki kawa ngā he komiti ko ia ki mua. Ka koe tok tau ko osine, whae mawai whitu taki me he ofisi tak mamata me ale moto mo e kautama koe ni. Pe e lawa o whainga maari e whitu matu ange kau mai ke komiti. Pe au tali le lei pe ko hi ku lai pe tai mi whainga maari e ku hi ko malolo me ngā oi whapure angana ui ai. Pe ko taha pe ni ai programma au pou au i ki ai. Ko me ko tape whika aku mo e tak mamata pe ko teke ai tale ni tau o lunga pe ko ngai me whakatonga au ko kawa he pou lahi au pito ki ai. Pea ko kamata mau ki komiti i hano wina e mau mai pe ko pe filia mau sea pe filia tom whapaya ke hoko ko Palestine pe mo fin mo to ko ni ki to kon ki ai. Pea ko komiti lewa o kanga mai ki ai wala motu ta ufa pe mo Cecilia Soakai ko Faulata Manuika pe mo Pimi Halangahu ko e whafafonga me office ko wana pe mo e kau ngā ue pe o office tak mamatai wawao ni au nau kau mai ke komiti ko ni pe neonga na e whaingata ano kamata mai mau lele kana e whainga lahi pe a sea ke whakahoko lelei a whatongia o e tau ko osi pe aneu kau pe he popo ki ai ko hi ko e whimau ke lele neonga ponga hae e mene iku ki ai pe neonga lava lelei pe kana kai pe ke fu wau ke amanaki e whinu motu ani mo e komiti pe kai koloa ne lava o lele he tau osi pe koe tau ni eni ku mauto e loto lahi pe ke hoko atu pe loto pe ke lahi mo kole ai toko ne kakai e te lava pe o hoko ate mea o tau ni Malo ang pito e kolina e le moto o ko lave ipe ko koe me ta whaaki koe o e potu ngā we koe hale waha ngahi mea na mou wakai ki ai he ko lave ipe kwa ngenai ai toka mata koe ni e tau ko o si ha whakaake ake mea whaahinga whakoutua e anga koe ai whakaukau ai whini moto ani koe hale waha ngahi mea na mou wakai ki ai e le moto ai potu ngā we whaluku fua ke whakawawhe ipe koe, ke no whaka ai o e kakai, ko hui ke nau whekau mai ke whiahui koe ni, pia motu ua ke atua ia e tak mamata.
Yo malo buto ela ba ku kore pe ke hu fanga pe fa tapu na kamata ake tau polo kalamba ko tu ko kamata ko komiti he tau ko si nei ke fu pou wa he kakai ai ko ma ko motu an ko ngai tau ko ki mu ana nei ke fu e haka unga ai potunga wu nei pe komiti ava va unina na honga fotu tu ben nei pou a ba to lahi ka ule si sita mai mono pou ai polo kalama ai ko kamata ko tau ko si ne toki pe hu le va potunga u ka u kana lo to pe motu ane ke u fu ya ha u sia ni ka u potunga u ke komiti kana unga pe ka u te potunga u ke komiti ke ngai fe tu taki telefoni me me ke toinga ka me mi pa ono printing ai to corresponsa pa moi ngai fangi nga u pe he ko komiti e ala to kon ne potunga u pe ka ku lo to pe motu ani ke fa mahi no pe ke kakai ko fon ai vai fonua va uni ko polo kalamba ko ni ko polo kalamba pe vai fonua ko ke he ba moi polo kalamba ko ngai ta u ki mo ba me ta ko si ai na ye fa ka ko ke fotu e ko vana ko va uni ai fa fika no pe fa tu lo ko pataloni o komiti he ta un o tau mo a pena so mala ala he fono ai ka pure fa va he ba mo ka ofisa ko lo office ko van ko fa ka pe ke hoko pataloni e ko vana ke lave pe mo ilo ge ka kai ko va fono ko me fa fono ko ha polo kalama pe potunga o tak mamata pe ko ha polo kalama ai komiti fe au filimisi e ko lave ko tau ko si na si fa hoko pe fono ko pa mo ka pure fa va mo ka sakolo ko ka fine muy ko na ka ge fe au ko tau ko si ko to tolo ai me business tak mamata ve pe mo to ko taha na le sita potunga u ai wange pe a me pe potunga u mo ka business tak mamata ai na fa mahi no pe he ka ofisa ko lo mo ka pure fa va he ge na to fa ma ala ge kakai na hunga pe ono foto ko ai mise e fa ko ta go si fa va ve i ha ke pe potunga u ba mo business tak mamata to lu ko ta go ka lava ke hoko e polo kalama he ka pana e tolo i pe ni te whakakea ke he taun ai ka koe whakakau ia ke lave i pe he kakai whonua mo mea e hoi ke whonua koe polo kalama ko ni ko polo kalama e vahe whonua ka koe tu o ngari atatu pe ki tu ako polo kalama e potunga ue tak mamata ka koe potunga ue tak mamata e koe fo sponsor ko tu ko main sponsor ko potunga o tak mamata ko ngai fa amore ko fe filimisi ko e tau ko si na fe unha whakaato me panga e hiva mano fitu afe panga me panga tahavalu ai ko panga e valu mano whangea uanoa na fua ko toa ia he potunga o tak mamata pa ko ngahi seniti ko na tātāna ki pa me corresponsor ko komiti na fe unha me panga e tahamano no afe ni mangeu hi vavalu ai ko tu ko whakau kau pe o ngari ata tu ai ki he kakai fonua ko potunga ue ko polo kalama potunga ue tak mamat ako tu ko polo kalama potunga ue tak mamata ko polo kalama vai fonua ka to ka main sponsor pe ko lahi taha ngai whakamore fua he potunga ue tak mamat malo bedoilo whamaloa to i he whamaala ala ko ia ele moto ka kono whakatoa na e hālewa tau ko osi. Na tau fia he tau misi. He na ikai ko tak mamata, na ikai ko vavau, na ikai ko tonga tapu. Ko e misi a tau tolu e ki ot motuanga o wha. Na e viringi a aloa ia e whukatonga i ngai whei tū kekehe. Tala vō whaka o whanane ma o e mea kotoa. Pea ko e taha, vavau. Mo mana tui, ko e whine mui ni mei vavau. Pea koe haka tau kato e nofo ai, kakai ke tau teke a vavau. Pea koe tuk koe taimini, ko ne tok mo oni ne lau ke ki tau lau kafo te tau lau lava. Te tau talanoa lewa e kolina, koe ha lewa ai ngā ue ai komiti o kwhai ki he
ke whiau hi heila la koe o e tauni o ko ilo lave I o ko toi si I pe taimi. Koe hale waha mo ngā ue e whakahoko. Pe koe ngā ue ai ko miti e taimi ni pe mono wha ai e kakai, ko wike nau kau mai. Aia koe, o kuhange ngari tuai mau pe e mau kamata, ke awareness ko e kakai, ke kau mai, uki ki nato ke kau mai ke polgalama. Ka koe polgalama o ahani koe tahaya o ngahi whakakau koe na alawa ke wawe ai e a watu ki he ope, ke kakai o e whanua. Ko hi ulahi he whemo e kina ia e kau me mipa o ki komiti I ngahi whatongia pe ia was mahina pe ia o ngau takitaha kau ki ai ka koe kau e pokalama o e ahonina e whotu ke ai me mau Facebook page ke mau tuku atua e ngahi pokalama mo e hae ngahi whiau hi o whahoko ko hi ke ilo he kakai ke lahi hanga e kakai unau ilo ki ai ko whakaamu ke kau mai ke toko lahi. Aia koe o whotutu me mau ki whangi whenga paanga ke whai ke tokon pe ki he ko mau whatongia koe ke fua neongo koe lahi taha o e whamore e fua ia e he patungawe tak mamata ka kuma whaampe ke mau kawat mo mau tolo e tokon ki he fua o ngai whamore koe ahe kumahino ka ki mau tolo o koe ka ki ngawe sisi pe aku whamole lahi au pito ai teke o mai mo ko ni ke me afratak mamata pe ngata pe ko tua ke toi pe ai fonuani avava uni ki he tak mamata mo ka kai pe kuna fie ahia ai fonua fafo ofa kon o ta ofa ko vava ola le moto ko haleva ai foto utu ke ta uni o ai ke mata a ia pe ki I whamatala mai pe ai ngai whiau hiko ia e whakahoko. Malo pito ela kore peke tui whangat pe he whatapu na tau kamata aki. Ko e polokalama whakanganga ko he taimini o ko si tuku atu pe he ngahi tohi koresponsa o ngahi tohi whakawhi. Ka whaambeke lawe pe he kakai whanua pa mo e mea he ho e ke whanua. Koe polokalama e lawa pe o kei lotonga whai pe e whakatahaya e komiti e lawa pe ke tō ririu. Tā tau pe pa mo e ngahi pāre. E ke pehe koe pāre pe ko atu koe ngahi koresponsa. Ko ia pe e whaki koe ka lawa whakahoko whiau. E o ku kei hoko pe whakataha e komiti. Mau whoke dai mino whakataha pe wike kotoa. Ai pe whainga maari e tio ki he lahi koe iwi whakaseniti koe he taimine potu ngā ue pe mo iwi whakaseniti e mau pa me he tānaki koe ngai koresponsa e malawa pe ke tō ririu. Ai koe tuu koe he taimini kua si ai polokalama whakanganga whakamui taha ni hiri koe e whakataha koe ane awhi ai komiti o ku kamata e polokalama he ahau atolu whalaite ko ahau atolu o me taimi hongo fulu ko hono tari pe kaumisi mono whakamaala ala ka nau tolo ngai polokalama mo ngai whiau hi te nau kau mai ai. Aia e whakahoko pe ki he holo koe po atau kanawe koe main venue e whakahoko ki ai koe ai ngai whiau hi pe e whakahoko pe ki ai ono tari ki nau tolo mono whakatau kei nau tolo koe ki he polokalama. Pe a hoko pe aho toko nā ki ua whāo me kamata he taimi hiwa ai wawa u heilala float ai a koe film pe koe ki taumu a koe pe koe taumu ai lahi nofo ki ai hono teu i koe ngahi mea lele floati koe recycling ai a koe pou pe kau mai pa mo Waste Authority Limited ki he komiti ai koe taha pe ia no whakamalo i ai whengawe aki koe pa mo toko taha pure koe he mau mawhai he vewe ono ngawe aki recycling koe whimia ki he floati koe aho toko naki ai kamata pe pa me malai aka pulu koe koriske lana o whakaosi ki he wafu halai walu ki he domestic au tawe koe ngahi waka domestic
Ko e whakaosi koe ki ai whakatau mua pe o ki ai me whangi cultural activities, ko e lova kaiaki, ko e whangi whiauhi tau māta. Ko e whakatau pe ki polokalama ko ia e lere kotoa i wafu. Ke ika ke mea ipe he kakai o whanua he ke ko kau lesi sita mai pe ko ke filimi sita nau kau he whiauhi pe te nau kau mai he wike ko ia e mau ke kau kotoa mai mai vai whanua. Lesi sita mai e whanau tangata mai whanau whiwhine ki he whiauhi tau māta. Ko e lova kaiaki, ko e whangi cultural activity, ko e lalanga pola, ko e lalanga kato me low new, ko e lalanga oa. Ai ko e whakatau mua pe ki he kau mai ai community. Pa ye aho sa pate rewa aho wani mau me whakahoko ai lotu taha ai nau tolu ko ere sita mai ko ki he whiau whirimisi pa mo komiti ki he sas katolika ko nei afuni pea heri pea he lotu taha whakahoko ki lunch ai kau whirimisi ko no ai pe ko nau ke nau te wāo whianga e kau whiauhi ke mahino koe ke nau whiau auhi nau po mai pe ke whakaha nau tare niti pamo nau toi maheni ai ai koe aho tūsi te rewa au ke whaha porokalama aho mō ni te wāo noko me koe whakakau pe komiti toki o sāpate he ke lava hawhaianga i teu ia moha mea i he sāpate, au tukatu rewa mōni te, ke teu ai ngahi teunga mo mea ke whiauhi koe whakahoko koe he tūsi te. Ai koe he tūsi te, ka matai porokalama he whitu e whiafi. Ai lele ai mo whiauhi e tolu. Ai koe whiauhi koe sarong, be koe teunga matatahi, teunga kaukautahi. Kupa mo he whiauhi tare niti, pa mo whiauhi tau olunga. Ai koe whiauhi tau olunga kung whakamaka kehe pe ene tau olunga pa mihe ene teunga. Ka koe veniu whakahoko pe ki pua tau kaname. Ai koe aho hoko rewa aho avalu o me aho pure lulu. Taimi ta tau pe fitu e whiafi. E whakahoko ai e whiauhia i veniua. Ai koe Island Creation, ko Island Creation os fotu e komiti ko tau ko sina e ko lai niu. Whahinga style ape no ngahi e teunga pa me lai niu, pa ko lai niu atatape. O ke te ha konga ke he o fu niu. Ai ko ta rewa ko Island Creation ko fotu he komiti ko ngatu. Whahinga teu pe te ke lawa o ngahi mea teunga ke ngatu. Ko e whiauhia ko Island Creation. O i kai te ase ha mea kehe ai. Nge swingota pe kato e whainga nau kehe mea ko whi ngā tūa tātā. Ai pa voi whiau whaausi i pe ko stage interview. Ai na i whakatau mua pe no o mai Island Creation. O toki whakahoko hi he aha pure lulu ka koe aha whakaosi a koe ngai whiau hi whakahoko i pe no whaki koe. Ai he whake kalauni ka toka taha koe hoko koe miswa wau. Nei lawe i pe he komiti he porokalama koe tau koe nei ai ki lahe whakamore ki he teunga polo. Mandu ke teunga polo ia mea ia e pālangi pau ke te whakamore ki ta totongi pe ko te kore ataha ne tui e te wala ke te ngāwe aki he. Ai ngu whakatau mua pe ko ne teunga koe Island Creation. Ko ia pe hao e pe mo ia whakawhai ake stage interview. Heri whake e pe pa mo kalauni ake pe whi teunga tātau. Ko i whakatau ko tau mua pe ape ai komiti ake whasi isi e whakamore koe ai kau sponsor pe koe ngahi mātua ko ako anau tole whanau ko kau mai koe ke whiau. Ai koe aspe stage interview hoko i pe ko no whaki koe ai ngahi pāre mo no hiri whake kalauni ko tō tae hoko koe Miss Wawa o taun. Pea mo e tuapure lulu pe ahu wahiwa.
ko ki reception be ai committee mo ngai ma tu ago ni go le sita me go ke fe au hi pe fo ki ai ba mo pare go committee ai go pare go fa pa nga go committee e fo ki ai be he reception go ki ka un ne ngo e u pe fo ke na u certificate he po pure lulu ka ko se ni ti to fo ki he po to pure lulu pe tu ke be ai pare go potunga u o si lave be he ka ka fo no go se ni ti go e potunga u malo o sa wiki taha pu wiki ua pa toku mau ni kau whea hui e nau ki pare malo pito whamalo atu le moto ko hiko e whamala ala mai e tuku ngau ki ai pokalama pa ko lave ipe ko e pale ko ia ki misi wa vau ko ni mawhe hangi ko ia ko e ngai whamatala ko mai mea mo tolo ki ai mo e pale ki mista olunga ka atua e ngai mea ko ia e tok pose a ki e pesi ko ia ai taki mamata te uki foki he ki a Kolina Kolina ko lave ipe ko e taha e mea o ko whaia ia e longo a pea mo e vei iua ai kakai ko ki nao tole kau whamahau ko e o ngahi o ngahi a whiahui ko whahau ko o kia nei haki i whakaukau ai ko miti Kolina ko uhi ke tau wakai a nge ko uhi ke omian a ki nao tolo ki ai taimen ihi o ku o mai kau whamau pa o tai whemali ke family ko e whonua ko e hale maha mo whakaukau ki a ki nao tolo kau whamau ko e ni whamau pe i wawauni pe ko o mai a kau whamau me i muri pe ko e hae wakai ai ko miti malo apito ela ko foi me amau inga apito ia ko tui ko tahaya nga o hinga lahi na holofa e programa ko ni he ngai ta ki mu ai e anga be ku vakai ta taina me tu ai ke ki ka he committee he ngai ta mai ko ya ka ko tu ko ta he o hinga malo ko ta ko si he mau fili ka fa mau na fili mai be fo ki ai ko natula be o fili fa mau ko fili mai ka kai me hinga hi o ge na tau ke i ngai ta fa ko ya tau pe anga ko stage interview o mai ka fa ya ko tau te fito kana to ko hi ko ye te na mahino e mahino anga na to le anga tali fehu i tali fehu i ke ka maton mo tali mo fehu ko atu ko Allen Creation te tau sio ke ka yung na ni ma mea ilo i ngahi te fito i ngau hi o ha mo fa ofa ko o tau wakaiat ki ngai ngau ko pe hange ko tau lunga e o me e fa hinga tau tu na puna ke na maheni mo kai pe fo ke ataya ela me he fa hinga ni o ku tau sio tau ataina pe o ki ai pe te ki te pe kita te poto kita he me ago te ilonga kita ya o to tonu ke mau e me aga na ai ka me ka ko hiva os ot e mau do le marking criteria ke muy ke fa mau to ki muy ne ka pa o pai sia ko ta ha o sai ia to ta ko ka ko ngai tu un go mo ot ko ke fai ke fa mau ko tu ko hanga o hanga pe ia ta ke to ta ko to pe ke ne fai ai me to tonu ki ola ko e mau pe he ke fo ke he me ha he maman ko ni anga tau ilo i he te tau fenga peta tau lia ke le mo ai tau le ta ha mo fai tau tu ko ngata o ke ai pe fa hinga te na ha pena to tu hif ko tu ya ko la marie ko ya ka pate tau sio tau taina peta to kana utol he ko ya ko mau lo to ke ku mef ka fa mau o mau sio tu o fai tau taina na ngawe rak ko ke ha na nga ke ka misi fra toto pe ko maheni pe ko ha pe o ke ai ko ka fai to ton me fonua no integrity ke na unbiased in our decision making ko yang forget ta fa ka tu ko fenga marie ko ke na tau pe ke na ki afiki mata pe hema ko me na tol ka ko guideline ko marking criteria mo hanga o atu
o mau tui to ton ke hanga ia o ai to ta ko ke no fu ma o he I he fu line hanga ton ko to ton ko ke no fu kia ye ka ku ke mama o ma ko ta ko sin la he pito ai fa no be ma to ke lau ka kai ka ko me ko le ia I he programa ko ni ke ka ngata be ka kai o va u pa mo tongani pe o te kai ke tau lava tau ria ave tau popo ka to ave te tau fakanga o tau ra ki tu be tau ria mi he o fenga pe ke ta palasia pe ki nga we lele pe ko ha ta ko mata ka kai ke tau fi o atu tau ni ma pe ko tau ma pe ko ha tau me te tau ala fo aki ke ra ki kamata akia pa aska pe to kholo mu mele ki mui o pe o na me amo me ka ke fo ka pa te na wo mai tu ho mau su ko tui he ka ke ta ta fa nga ka pa e o me ka me ko o fai nga we ko ne o mau fa ho ko he ka fe nga ka le fa fo tu ha to ko ta ko te ke pe nga we ke le fa lo fu pe he ko tu wa ke pe o va ka ko tui ko me ma inga na ke hanga o ha ke ko ho ko pe ya hen he ho ko itonga ho ko fe tu ko to pe na ma to fo mai mi South Pacific mo me ta tau I palo palema he kai ke mau to kai fa to la wi ki ai he ko hui ko ospe ai ko me ko tala ke ka fa me ko fa mau ko mau le ta hai na o mai ko e ko mau fala la na tu ka kina to ko ha na outcome ko na fai tu ni ko me be te mau tali he ke mau to pet na me ko hui ko hanga na ma o mai na to ki he ko hui na ma fala la kana to te na fai ho le ta ha ke firi ko o to ta ki he kuna malo el ai ko lina ko e ka famau o te ia a tita ke ne famau opo pe fai ki pe na o famau ai ta ko si na o mai ngo a tita ko e famau ko e pule polisi pe mo pule e fare banga pe mo fa mau polisi ko e tami ko ya ke hanga o fanga tu ko ngahi ola mali la ya pito fa matala ko ya ko me mau inga ke fai no tala no ki fa ma ala he ko nga ko ni ko ke e ra ki alu ngahi me ke he mo loi pe to ki turimu ya to ai mo ni ka ko la ve ipe e ko ki po tala no mo le moto ko la ve ipe ko taha ni palo palema o kolomuia e kakai uluaki ko e whakamole pe mo e uaki ai ko e uhi ko e kuonga ni o e Facebook ke whama ala mai ta whaaki ko ia malo pito ela anga pe ko e whakatano ka a ko lina mo oni au pito ko e lahi taha kuna o si yongo ipe na tolua ko ka te nau kau mai ke whi au hi e holo na mola re na ngeia he ko si ilo ipe ta tolu tau ka inga tonga ta tau pe tonga ni mo muri ka ko ke moto ania ko falo to lahi e ka nga we pe ko ta tau pe ba mo komiti ma pe lo to tatau ko e ka pate ma no fo to kanga ke ngai fa nga mo me ai he ke nga uno nga we ki mo ka kia te au ka iaha ngā ue kurerei mo sai e lahi ono whakanga i on e lahi ono whinga e nage tuku hifo ka pa iaha ngā ue koe ke fu lelei be i kai ke fu sai he ke more ha taimi atahe ke nofo whakanga i ai ko tui au tonu pe ke mea i pe heo eiki mo i kakai e whonua ko ke oa te nau nofo o sio ki he ngahi whakaanga pa mo i lau mai ko e kakai he media whakasosiare. Ko tui ka pate tau maawe toi whakakaukau, ko mea kou tau whakahako tau tolu, o koe nau lava e nau toko mea nau whakaanga mai ai. Ko ngāwe kou tau whakahako, ko ngāwe rei, ko mea nau whakaanga mai ai. Ko nau whiinga ke tau lotosi, mo kai ke tau toi whakahako ngāwe ko ni. Peka pate tau maawe toi loto lahi. E kou whie whakamahino atu pea uia he ki he kakai e whonua. Ko nau tolu kou whakaanga mai, o koe ke nau sponsor mena tolu whi auhi, ko ke maha nau misi ana toke resita mai ke whi auhi. Pa o sai pe ka pana nau
whakaanga mai ki mua, patuk whakahoko e polokalama. Ka koe lahi taha, koe taimi kou lere e polokalama, koe taimi kou lere e nau whakaanga. Hange koe taimi kou laivi, nau komen. Koko tu iau ia, o kai ke, o tonpe ke tau maupe whakakau tatau pa mui kakai whunua. Ka pau koe kia nau kaunga mai, nau tolu pe te nau tokoni mai ke polokalama, pe aha nau pōpō mai. Kai ki wila pe he utonu ke o te tau, ke tau whanga pe tolo tuku whakatafa aki. Tuku pe ke nau lau pe ai, more nau taimi, mo nau teita, mo nau seniti, na tonu ke nan tolo. Tau sito ke nau tolo koi muri. Koe ngahi taimi na tonu ke oia whanga au ke maa ki seniti, ka nau mai na tolo. Ta utu he whai houa kakato, taimi kakato koe laivi e komeni. O kou tu tonu ke tau maa pe whakau tatau, tau tuku noa i ta tolo e nau whakaanga mai. E ko ange pe ko whakatanoa kon nei whakahoko ko e la ko taha ia mea o ku ikai pe ke piloto lahi ai vahe whonua ia pa mui ngahi mātua ke tukuange me nau whanau whewhine ke whiahui ko ngahi whakaanga ko mui ngahi lau tuku hifo i ko he Facebook he ke tau ko osi nei live ko ngahi whiahui tau ko osi nau whakahoko ang pēo ki kaunga au e koe taimi ko ia ke nau tamate e nau tole komen ko whakatau mua pe ke ua e hoko ngai komen ia mea ke uesi ai ki whanau kona e kau mai ko ki whiauhi he ku neongo pe tau talanoa kotoa te tau lava tuku tawhaki kau tau kei tangata iai pe taimi te tau lava kātaki pakone alatu pe ko fu o wahe ke te tau lotosi e ke tau te ongo u tau whi kau ki he toenga ngahi polokalama koe whiauhi. Koe whakatāno ko ki he kau whakamau, mōne apu te whakatāno kana whakako koe korina. Ko tui mana mau whakatahatu o tolu he tau kosio no whiri koe kau whakamau. Koe tau mua pia ke aina mau whakatu o hingoa nima. E koe whakamau e tolu ki he whi, whakamau e tolu korina ke whiauhi e taha. Aina mau whakatu e toko nima. Pea siofe ko metia ke whakapapau i. Ko fui toko tolu ko te mau whiri me fui toko nima ko au kai peke ha nau kaunga pe te nau whelave i whakatoto. Pe iaha nau whahinga whelave i wesia e nau whakamau. Ange whatata aki pe nei ai i veni o tau kosi na whakatu mai ai hoa ko se a ko komiti ke kau ka whakamau pe to ai be komiti a ku ke ku ia na misi na to ai ko ngai fonga ko na ngau aki ko he komiti no ai ko ka whakamau pa tu ko ka whakamau ko he tau ko si ko le taha ko na pe he komiti ko na tolu le taha te na whakako ai fatongia ai na whakamau e tolu ke ngai i veni a ti taiua ko hau ko ngo a ti tapa toki ave me ngo ati ta ke he whakamau polisi aho ia ke nehanga o whainolo mai ko e ola e whiauhi ko aina e kahange pe ko whakatala noa whuki ko tau ulunganga whakatonga peo tau tonu neongo ai pe ha whahinga whiauhi tongani si poti ko whahinga whiauhi pe whakahoko i tongani ko fo i pe ko e kai pe ke ola le whinga kai ke nau toi tuhu na to ke he gato e taha ke tuhu pe ke he whakamau a koutu ke kau whakamau o e polokalama ko o e tau ko si ke kau whakamau le reina no whakako pa ko ngau e tatau pe te mau whakahoko i hono whiri ko e kau whakamau ko e tau ko e tawhaaki ko ke he iwi whakaseniti moni au pito ko taha ia ai mea ku ne whakaloto si ai community pa ko ngahi mātua ke nau kaung ke lesi si tamai nau toko taha ke whiauhi ko ki ngai whakamore hange pe ko whamatala ko ki he polokalama ko i tau ko si nei whakatonga e komiti me ko whi pure taha ke he whiauhi ko pure taha ke he whiauhi ko ai ku mau whingarewa ke whakamahino ki he kakai kapai ngau ke bafu pure taha pe taha i he whiauhi hange ko pōtu si te kon tō me pure taha ko ke nau kon whetongi pe ko ngai te unga ko ia
patok tui be pule taha ko ia tu ko e po pule lulu pai pule taha mai be ki he kamata polo kalama ko ne tui be ko ne te unga island creation ko te unga be te ne tui ai be au ke o se ke te fe maha te pule taha ke ai u fe inga be ai komiti hanga i mea ke frasi si ia whakamore ke lava ke toa te mafasia ko ia pa me ngai mātua pe ke ngai community pe nei ai pe mo whakotu whakaukau ai community ki he ke tokonia whakapaanga ai ngai community hange ko nika pa pe he hai bahari mātua ke aha nau misi pa nau whetu taki mai ka koe kau tu tike ke fu whakapapau e lava pe ke ai he community o atu e panga i wafe ko toko ni atu ke kai ke ngai whakamore o ke he pia ba me ngai toko ni ko ai me pare ko e whaki ko ke komiti ngai whiau ko whako tau mua pe ke whakai ai aki ke nau kau mai ka pau ko palo pare mai ko iwi whakaseniti e lawa pe ke toko ni atu ai komiti he ta whaki malo mdoilo Whamalo atu e le moto ai whamaala ala ko ia ka kono whakaluku fua i tau tala noa te tau lako e mea kotoa ki mui he ko os mahino na mou whai o mou le leitaha. Pe mahino ka kai whai to tonu pa ko haha to e mea te tau toka ngai. Ko whiwhia wa ia e fuwhili misi ko ina e whakahoko. Sai i he tōkunga ko ia o tau tai maa lia ko hui ko tau maa ui whae ko ia ai misi. Ai Miss Tonga ko ni ko Rachel Guten Bale na ne kawat e tau ko osi. Pea ne ongo ai ngai whai tā, me ngai whai matala mo ko e te fito e ni. O e whine mui ko e ni. Pea ko ia pe tene mea ai mea ko toa na e hoko. He mahino pe ko e ne misi pe ha te tama, pea os mahino e tuku hake tuku hifo, pea e furi he mea ko toa. E ko lina o ko whiwhia ke whahatala noa mo koe ngai mea kotoa koe ni. Koe hae mea na nehanga o whaka ai koe he ko lawe e mahino peke a te koe a ngai mea kotoa koe ni hoko i mui. Ke tutui peke ave pe hoki o whiwhine koe ni ke ne whafufu. Ofa abuta ko ya ki hui ke u tala noa ke na e osi kamata na e osi kore mai he ka mea he tau ngai tau ki mua pe au tama e Rachel mam ke radio ke u kau o dang okay sai ta pe ka mea ke ka tak famole mole pe a do tau hoko to ya be ka tak no hang approach ya pe a to ka gon ke tau ko si pia to kako tau ko si tau ko e na os mahino ia he wafe huatolu e kau ke filimis e wafe wafa kako e tari ki os ne ako o lama ka kat pe to ka lewa o kau pa ko ta he uhinga nenge ki kau mai ki filimis avava u ko hi he na tonga practical e time go ya ke lava ya miss in nga go ya ke ha pa ko hinga me na to kau e be ki tonga tapu sai ne kai be ki fu lo to la ya ke whakakau ko kau taha ko me New Zealand na u fetu tak me ka te au faro lahi i mai au tala mai nga me ke o mau e Rachel ke sio ki ai ke expose mo faro lahi mo teke pau kai pe ki fu tu ke to ki pe do se ko no ta motua e o se ta go ya ko ke te lava ho ka ha to fi au he ko hi e a we ke ta ko os ngata ai ka candidate pe mo no ki to ko si pe ko na ma o ki Solomon ko ya no vili tak me ka ke ai ke ka ai au se ke u potential ko malong ma Rachel o fe ma ke te ke pope okay sai
tau alu lewa filimisi. O kaka mea whai ngofuea ela ko hui tukehe ngahi tuku kehe ngahi whakamore ko hui he na mamahe wahe maua mo kautaha koe na mau sponsor co-sponsor koe ai misi ai koe ma imoa catering pia mo Albert Goodenbell Trading koe pou koe e ki kau tau pehe ko ki kulupu ngā ue koe na mau kau koe ke whakakakato e ngā ue he ai aku whi ka kai to tonu ia ke te ki kau ke te kau mo ia pa te ngole wak whaingo fua mea koto ape ia o kai lewa ke te mafasia ko mea ko mau sio koe ke teke koe ke hango ni te mau ke ngā siasi ke youth groups po koe kau kawatonga pe koe contingency ke ue mafasia a ki family ko ia toko taha pe ka ai ke nau hangeha group effort pe ke tokoni mai pe ko hi pe ka lewa ki te fuongo i mafasia i he whai o ngā ue pe ko i kuna ko mau o tau wahe tau whiawhia koto ai o i kai ko ki family pe ko o ka nau tolu ki whiawhine ko o kune whafofonga ai misi pe lahe ko ngalahe o mea o e ku ngā ue to oia he kau tokoni pea o ngoe pea wea ku mama ape ai ka venga ko mea pe ko tokanga ki ai ki ngai me panga ke tāpun ke mahino kawa ko mea ko ki he ai mea koe moe ko nau tolu ia he pea e ka ki ngata pe ai ko to sio ko ki mea kon whakang mo social media he hangai ko lau ko e lawa ale mota nai positive attitude ko mea whi mai ke induce ke ki tahine mo family ke tau tokana tau ke mea ko hoko around you ko te mandi ko mea ko whai mau tolu ko tu waki atu mo mai kau ke pou ke teke mai moa ko whiri ko tawatahina whai e koe ko anga mo whakakau tu ke os mateu koe ke tari ngai whi ngahau koe e hau he papau ke mateu te mau tokona mau tolia ki a koe ke teu i koe whakata mai whakaongo ke tari ngai haa koe o ngai mea e hokat ki a te koe ko tuia wea ela koe rahi taha ia mea oku holomui ai whangi tamaiki ko mea ko ia he ka ko filimisi pe o fa mea ko ia o hoko pe hango lava ale mo hoko pe ngai area ke pe ko hangele wa to filimisi hange ia fa ka toanga fa tai fa lotu nai hange o ko he o hange ia view e ka kai hange fa mea ia ka ke fie po o hange alo tu hai fa i ka ta manat fok ko time na filia e kuin ngai time ko e foka motua na fa filimis fe au ke filia kuin ke ta an motui ai ko ka to ki me ania na me pe ko ni na fa be ki mu poko ka me fo o wi ku ka fe ma be ke ta ma e ai mahina ko ya ke ta po ko hi he kula he ngai talenitia fu he ta mai ke to la maka platform men elava expose ai ka alo pe ai he ne ki me ko ai ka pa he ke ka mai ko hinga pe ma fa to la ke fangita mai ki pe ke ngata pe he fangita mai ki ya te ki na to lupe ka ku to ka mai ai me ka kai kolo hanga ko lau kon ki island creation ko ngai te ngata lunga o ku to lava leva si o atu ke creativity ai ka kai he ko mea na hanga to o whakakau mo mana ko he lahi ko kau ko ki he mea ko ngai lau te pulianga ngai 5 mea ko e kusia ko ke ngai te ngā whakatonga ko ki tau olunga tem tau olunga o ngā he kakai pa pia ai o fufu pe tale ni te ko ya ka whema o ai ke whai ha mea ia ke ai ngai mea ko ya he ke tau lau appreciate the creativity e toko taha ko o ka pau o ki kai ke ha whai ngā whonga
ke whaka ari mai ai ko tahane fonga ke whaka ari ai no mau whengat ko ke tu anu ko mo tao mo pangai motu ko halau fuli ko le matu ako fe kai kolo ko nau taimen ke nau showcase ai creativity and nau ngawe I te ngata alunga mo island creation ni through this nyongo ko ki platform le ka penia ko ku tau I un be ka ku taimo ko ala tu live help o mamata mai ki ai to ko lahi ka ke tau maha ko le mai hata hai ki ayang hano ta wala pehe pe hano te ngwa pehe I siope ki nga me ko no fe ka kai ke ko no fa ka to ko pau ke ko experience ya ko hanga recommend ke hanga ho ki tahine ke ka wai put her out there ke sio ke ai ka kai he ko tau ko me fo pe ko me ta ko fa to ngai ko tau o fa ta ko tau o pe to ke win ko mindset yang ma he to la hi ko tau o pe to ke tau mu ke malo I kai o ke tu ya ki ai o ke tu ya o ku ton ke tau o mo ka ha fa ngamea ko tau mu ke ikuna ne nga pa te ikuna fa feta ko ta po aki ko pe ya ko te ha o kau ke te frali ai me ko te malava ngo totale niti ko vala te tui mo me ko ia o fema ke ave atu ke sio mai kai ai ka to la ta ka kai ko te na lava para pa te ikuna fa feta ko me ai ku fa kai ai fe ko mi ka o te ha ki ta ya me mindset ko me ko lai ke mo lo to mamai ko te sa pe ki ta ya o ta o oston ke ma we ki misi ko I kai ko ta o mai po ke fatongia o mai ta le ta ha ko ta o mai fa ari ngai me ko ta malava o ko ta mo fe au nyongo ko ta mo ai ko fe au mo fa mau ko me fa mo ta ha ya ko hai te nei kuna ko me ko mau ngai ai wai showcase ki maman ko ha me lava ho ki ta hine talen hono talen niti fa ari nga fa me ai finema tu I te unga mo ta wala me ha fu o ne ta mai pe ai lahi ai richness ko ai ilo mo poto I ka kai tonga ka keitan fufu te ke amai ko te ki ta ka ngai nga ko no fai mo te ke ta mama ta malo Mali la heo tala noa ko rina ko hui ko ha autonomy fa ko ni IMC te ki fe hui fa o set pe ko rina ko hana ha ki Itali ho ki o fe fine lava tonga to se ime a tu ki fe au ko Pasifiki tai mi ko na ana fe au hi ai mo mis ha moa ko ha ne ki ongo he ko uhi na fe ma o po pe o atu me ngai ko men ko ya ne ki ongo ina ne vai vai atu ki a ko time na lava ya fe au hi ko ya ne ki ongo ene kai ke ne ma o fe au hi ko ya ne ki itala no ana ki ak te ko fa ko malo ela hange ko me ko lau ko mindset ko te almoia ko te kita ke win ko te alu pe ke te fe auhi showcase ta tonga ki Pasifiki nang ta won ki me Pasifiki kana ka mo maman ka to be sio mai ko osko mau ai programa pe mau gitu tama ia ostari ia okunetaria ia hen ko she didn't expect much ko ha me ko fele ta mai ki but very competitive about na mo me apeki ka ko ui ko ola ko okuwa tali fe mari pe ko to time ngana to ki fa ngai me ke ko he osi pe hangele ba oku ne to fe hu me gao ko pat ke oku ke fe ho fa ka ke ngai me kon tau fa nong ge pa ta mai ga o ka ke to fe ma we ha me he ko ke fe ma we ke put down ni ta hine ko ia fainga fonga me be ko fe maria ke os po ko fe ma ga mama ko fe ma ba ya ko na ko os ko kala ni angia he poco ya ave ki ai ko fe ma ya au
ko me ko o fe ma ya ko o se at the end of the day o se fe awi o na un ke fe tu utaki pe porque me na fe fi ai po ai o se me po to na asa pate hangenda ko ma dole ko celebrate e ma dole ai winni ko te hati mi asi le ma ki hotel ko ma dole ne ko ma kai ma po hi va ma sio ke entertainment ko ai ki me po ko ya po to po sa pate mau kau he entertainment ni mau fi but alang mo Miss Cook Islands o kawai alang mo Miss American Samoa o kawang ka ko sio ko ke ho ya te popular ma hino os pe ke fi pe ko hai ola na mau ko knowing you did your best ma ko me la ya na fi ta hai Rachel ko os lava ngawe and she did her best regardless of the outcome ko me na I ku ki ai pak fi mari pe ya ki ai ma lo a pito Corina ko te ko fu vai ko ni fa o fa pe to ko ni ki no fa ai ki na to lo sai ko wi to pe ta community ngo full le moto tana ki mai pe to fa o si mai Corina ma lo do la ko tu ko ka to ngai me ko si fa ho ka to Corina ko fi whakahoka teke ka kai whanua ko ki polokalama ko nifu ko polokalama komiti hei lala wawao ke wanua wanima ka uwhi whawhonga te matu ania potungawe ai whakamalo lahi ki he sea komiti pehe ki he pataloni ko tokonsia ka Corina pa mo toenga kaume mipa komiti hei lala I he pou mai ki hono whakahoko ai polokalama mono fokotutu polokalama filimis ko tu foko komiti mau whakataha ko toa pe mau lahiang ko mau whakataha ko lahiang taimia sea pe ga Corina ko mode me ngahi ngawe nga mahenia no whakahoko ma wena ki seniti ko kau mai ko ke komiti ko loto I wawau una kau mai aki ko ke pe ga utotongi he potungawe ika Oe ongo ipe ko ke uana to lalo wawau o nau ki uki atu pe whakatahau nau toko lahi mai be ne ongo alu whakataha whakawike I he pongi kotoa he pure lulu ki toko lahi mai pe kau whakataha pa koe whiwhawhongat pe whakamalo lahi atu ka nau tō ka pene ke nau tari whakawhi atu pa me he motu ani he tau ko si ke kamatai komiti he ke lava whakako lelei ai polokalama filimisi tau ko si pehe ki ano whahako lere ngai fotu tu polokalama ko tau ni pe ko si roma webe motu ane loto lahi lava be polokalama tau ko ki polokalama ko ni ko mau whakama ala tu pe mo tokonia tu pe ke kakai fonua ke na ilo ibe kakai vai fonua ko ke ngata pe wawaun kau wawa au nau I muri au nau fie pou mai ke nau pou mai ke ngawe ko nu whakahau ko lelei ko mau ko ngawe ko ni ko lelei whakaluku whabe ma wawa ko taimi ko he kei lawa whakahau ko ene tō lalo ai pe lolo ko lawe I pe he tau wanoa ua tolu nai kamata I kau koe ngahi bahe motu koe ke whiahui filimis. Nai lere a eua lere moha apai, na ke lawa lere wawa unia. Pea aluha ke whakafonga a eua moha apai. Nai maua koe eua koe ai mishei lala koe, nai whiahui koe na whahakui tonga tapu. Nai ke kawa wawa unia. Nai kau ia mea lahi nai tāpalasia he media whakasosiare, ai kai koe ke iaha whakafofonga pa me wawa uni he whiahui mishei lala I wanoa ua tolu. Pea koe taha ia mea nai loto lahi e pe motu ania ke uki komiti he tau kua osi, mo tau kore pe ke komiti. Koe ulupuno wa aku I tonga tapu he whiahui koe wanoa ua tolu pa nau vahe ange pe ke komiti he kai ko ke loto ko ke lea mai ko ai kau tonga tapu mo kau hapai mo kau eua ko fe lolo o to lolo ko ia fa fonga lolo wanoa wa fa pe ko mo ataha du pe
me vava uni ko tu ko vava uni be mo ha pai ma ko ta uni ko au mo ilo I ko vava uni be ko silere na foto to osmawe komiti ko to e ni ale ke le sisita mai ata kako ko ilo ki e ua mo ha pai o te ke ya ha ngona mai una ka mata kako whakamalo au kako vahe te ko whakamalo lahi ke komiti pa kone hoko pe whakamalo pe kia ela pe ke ka ngawe valfit po ni mahano tali lele ai ki whakatangi miniti vave kone whakahokata ne afi ke ki polo kalama ko he ahoni whakamalo lahi atu pe ko tala monua te pe ke kakai whonua mo e whakaamu pe te tau mau e loto ko ke loto I vavau o tau pou mai e polo kalama on whakamalo pito Corina? Koe me alahene ko si whahino lawe I ka koe hange ko o lawe ko he kamata o kumahina beke te kumautolu ai koe kamata koe whakaake hake atu eni me he malolo fuoloa ne hoko pa e pau pe ke peheni ka koe kole pe ki he kakaya whanua ke nau ke mou kau mai koe koe mea penia e komitang mamata pe koe potunga e tak mamata koe mea ina atau tau katoa pe o teke ai vahe whanua pe koe o la tau fia katoa pe tau lau kau ke ave ha tau ki toko taha ke kau whafofonga ki he whia ohi whiri mis hei lala atonga tapu ka koe no whakatoa o whia mau mo pou au pito ka ke ngata pehe kau wavau ni pa pehe whoki he ope o ku koe kore whamato atat ke ting mautolu o whia mau apito hong mautoko ni pou ku hapea whainga pou te ke lava whakahoko lawe e ki mautoko e koloa me tapuaki ke tokoni ki he teke o he mai mua koe ni malo apita. Whamalo atu e Corina ka maa le moto I he talanoa mahino e pokalama koe ni. Whamanata atu ka inga koe e whanua ka matami whalai te ahua tolu, tō nake ahua wha, sāpate ahua nima, tō site ua fitu, pule lulu a walo, toa pule lulu a hiwa me koe wike hei lala ia avavao. Pe au kei me ngahi pāle, mō kau mai. Kia te au, koe whiwhine ui he tala vōwho ki eni a Corina, ko whea ko avavao ia. O whaake kau wawau ko toa pē, mō kau mai ke tau kau, whakataha pēr mo I ko miti ko ni, pēr mo I pot ngā ue tak mamata, I ono teke ko ia, mo whaai ai e tale niti o wawau, pēr pehe whoki ke tala vōu a wawau, he koe ke te hawhi tu e tala vōu ange ko wawau. Tua whātu.